keriak, balek-balek meriang. Iyo no, si gamang nian aku ni. Sudah Baby, ngoceh be kau ni. Ke bae. Ado aku galak ngereki kau ni, wong laen dak kelah galak ngereki kau. Aduh, aduh, pelan-pelan be, Baby. Ini ni lah pelan, ah, jerot ponggong kau ni nah banyak nian, tu lah sakit. Aduh. Ai dah, kacau nian. Ketua kito tedemam. Entak Mang Aing. Itulah tu, cak mano amen budak catur nyerang kito tibo-tibo? Ai sudah, sudah. Daripado kito pening, lemak kito joget dulu be untuk nyairi otak, ye dak? Aku ado musik baru. Mano? Bluetooth kelah. Eh, kamu nak berhenti dak? Katek agok nian kamu ni, eh. Ketua kamu tu lagi sakit, malah sibuk joget-joget. Maaf, Ebi, kami ni lagi mandek otak kami ni. Sudah kami matike nah. Matike, matike. Oi! Lanjut. Ayam goreng saos tiram, paling lemak buat mamam. Waya-waya keno siram, ketua jamet demam. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Payo beli es dulu, kito rayoke dulu kemenangan kito ni. Oke, Bos. Payo lah dulu yang Ayo laju. Oi, kamu ini duitnyo ado dak? Yo ado lah. Wow, banyak nian duit kau. Maling celeng emak kau, kau ni. Anjay, ikan teri pakai saus, iri bilang bos. Kasih, Kak. Ini esnya, Cuk. Nah, nah, itu dah. Nah, minum dulu, cuy. Hayu, minum, Cuk. Loh, budak itu minum lagi make slow mo jugo. Eh, ayo kita bikin TikTok yuk. Hayu. Gaskan, Cuk. Cak mano Pak RT? Budak sini nemen iko bebala tu. Ada. Iyo Pak RT, meresahke nian. Uwong tedok siang laju dak biso lagi gawe mereka Pak RT. Jadi mereka sering bebala di sini. Bukannyo cuman main joget-joget bae sambil main etok. Kalu main etok-etok dak pulo launyo. Taman, nah, main-main di taman sampe bebala ni hancur galo taman itu. Pak RT, kemarin jugo sudah diusir, masih datang lagi. Dio ni ado geng-gengnyo Pak RT. Ado nuo kenyo, kapan bebala ngajak rombongan. Lokak hancur kampung ini. Cak itu, kaget dulu. Jadi selamo ini kau kemano, Pal? Maaf nian Pak RT, aku kemarin tu mudik nah. Disuruh mertua aku panen nanas. Oh ni panen nanas, mano nanasnyo? Lemak ngerujak ini. Nah, payo ngerujak, aku ado pelem. Yo, aku ado gulo abang samo cabe ye. Kagek aku nguluknyo ye. Aku. Ke sini ini nak ngapo budak bebala di kampung ini? Ngapo laju ngomong rujak ini? Ah, kamu ni pulok lah, Pak RT marah jadi. Yo sudah, aku punyo solusinyo. Kito kumpuli ketuo geng-gengnyo, kito damaike. Kalu mereka melanggar lagi, cak mano, Pak RT? Kito bikin surat perjanjian. Bila mereka melanggar, kito usir dari kampung ini. Lah belari-lari, makek minyak kemiri, kondisioner, lidah buayo, apo segalo macam lah. Masih dak panjang rambut. Mano aku melok jamet ni. Nyari duit, borongan diajak budak lagi. Iyo, Pak. Cak mano, Ketuo? Kito dapet borongan di lorong jambu. Joget, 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 joget. Ini nah, isi data kamu. Biar kamu cepet begawe. Begawe kamu. Oh iyo, mantap, mantap. Ayo, kito begawe. Oh iyo, misalnyo kito ketemu budak catur di jalan, kito lanjakke. Lanjak! Woi, Kancil, ado lokak apo? Oi, gilo, Cil, rambut kau la panjang bae. Yolah pulo, tiap pagi aku make lidah buayo. Wo, gilo, rambut kau cepet nian panjang. Ketuo, Pesol la panjang rambutnyo. Iyo. Kaget dulu. Nah, kempes! Kau dak usah nipu kami. Jamet sejati tu rambutnyo panjang, idak palsu cak kau. Tapi Ketuo, aku ngelakuke ini supayo biso melok kamu. Diam kau! Pergi sano! Lah lamo ye, Kak, kito dak ketemu. Iyo, Dek, padahal kakak lah rindu. Kok rindu, Kak? Soalnyo kakak kurang dari tigo, Dek. Kurang dari tigo apo, Kak? Coba Dek tulis di HP, kurang dari tigo. Hah? Pe, Kak, kito balek, Kak. Nyuok nah lah mendung nah. Adek nak ngangkat jemuran, gek ujan pulo. Oh, yo sudah, Dek, kakak anteri ya, gek, eh. Kakak dak marah kan kalu kito balek? Idak lah, Dek. Kan kalu kito tinggal bersamo, kan adek yang bakal ngangkati jemuran kakak. Pacak pulo kakak ni. Iyolah pulo, Dek. Sampai sini be, Kak. Nah, dak apo-apo apo? Iyo, dak apo-apo. Ya sudah. Tiga, yang empat deh. Dah. Dadah, Kak. Dadah, hati-hati yo. Oi, woi, apo kau? Woi, diam kau, eh. Ini nak dibawa Pak RT. Duduk, duduk. Nuh, ngapo ado kau ini? Ngapo kau? Pengajar kito. Ayo kito keluar. Ayo sekarang. Keluar. Nah. Sudah, sudah. Aku nak ngomong dulu. Banyak nian yang ngadu kalu kamu ini meresahkan warga. Kamu bebala di lapangan, taman lah dibuat bagus-bagus, ancur galo lantak kamu. Aku. Ai, dah. Terus. Cilok, Dek, cilok, Dek. Agek dulu, tunggu mamang ini lewat dulu. Kamu ni beli dak? Nah, sudah. Jadi. Pak! Cilok, Pak. Jangan tegang nian, oi. Cilok, cilok, cilok. Woi, santai, Pak. Iyo, oi. Mana beli sudah, oi. Sama babit mak itu. Nah, jadi itulah. Aku pengen kampung aku damai dan tentram. Ini ado surat perjanjian buat geng kamu beduo. Aku dak tau menau, kamu tando tangan di sini. Pak, aku dak pacak nulis. Ya, cacam kau ni. Sip, sip, sip. Cubo kau ambeki tinta dulu. Nah, kau cap tigo jari di sini. Ini. Mulai hari ni kamu dak boleh bebala. Kalu kamu masih bebala, tepakso kami usir kamu. Inilah dimatrai 6.000, aku melinyo 10.000. Huh, mano lah Ak Madon ini? Oi, Jamet, kakak aku mano? Tadi kakak kau dibawa hansip samo Mang Aing. Hah? Dibawa ke mano? Di rumah RT sano. Ah, ruponyo kau ni di sini, aku ni nyari-nyari kau. Ibu minta beli lauk buat masak. Siap, ya, beli, beli, beli. Sekian lama aku ini bersamamu. Sudah kita jalani merajut kasih kita berdua. Tak pernah kau pikirkan seriusan hubungan kita. Tanya hatimu, tanya cintamu, masih pantaskah ku mendampingimu, menjaga jiwamu? Masihkah ada harapan kita ini selalu bersama? Masihkah, oh. Nak damai kamu, eh?